Винокуров Николай Софронович, бырастыылаһыы. Төрөөбүт, үөскээбит ийэ сир дойдубар, дойдубар тураммын ыллыахпын санаатым. Санаатым дойдубун, үөрүүлээх олохпун, олохпун үөрүүбүн, доҕорбун таптаатым. Үөрдэхпиэн, үөрдэхпиэн, үрдүктүк үөрдэхпиэн, үөлээннээх доҕордуун тутуһан тураммын, үөрдэхпиэн, үөрдэхпиэн, эн барар буолбуккар, үтүөкээн тыллары кэпсэтэн турарбар. Кыргыстаах сэриигэ эн баран эрэҕин, кылбайар кыайыыны мин күүтэ хаалабын, эрдэхтээх эрдийэн охсуһуох буолаҕын, эр санаа ылынан үлэлиэх буолабын. Сартахтаах дьайдары саралыы бараргар саҥарбыт тылларгын мин өрүү кэриэстиэм. Үүнүүлээх, быйаҥнаах байылыат колхозпар үлүскэн күүрээннээх үлэбин көрдөрүөм. Төрөөбүт дойдугун чиэстээхтик көмүскээн, будуллар буурҕаттан эн манна кэлиэҕин. Оччоҕо Гитлер умсубут үөрүүтүн иккистээн чиҥэтэн мин уруй биэриэҕим. Бары баар дьоннорун эйиигин атааран, үөрүүнэн көрсүһэн илиини биэрдилэр. Эйиэхэ тулууру, эр күүһү эрэнэн, эйиигин уруйдуу ураатаан хааллылар. Михаил Максимов тохтурдар буолабыт. Дойдубут саргатын олохтуур үгэстээх, сайдыыны үөксэтэр, кэхтибэт дьулуурдаах тохтурдар буолабыт. Үөрэҕи-билиини, культураны, спорду төрдүттэн төлкөлүүр ырыа олоҥхолоох тохтурдар буолабыт. Саталлаах үйэҕэ сахалыы үгэһи сүтэрбэккэ олохтуур, саҥаны саҕалыыр эр санаалаах үтүөкээн дьоннордоох тохтурдар буолабыт. Дьоллоох олохпутун сайдарын туһугар саҥаны салайан, өрөгөй ырыатын тохтурдар ыллыаҕын! Михаил Жирков убайдарга Төхтүргэ олороллор төһүү үлэһит убайдар үстүү-түөртүү көлөнөн көтүттүлэр от тиийэ. Ахсынньы аам-даамыгар кири сөтүлүүн охсон буоллар хаталлар тоҥоллор. Арыый эрдэ турбут Көтөр Көстөкүүн көтүттэ, көрдөхө наҕыл туттуулаах Күттүүк Миитээ күпсүтэр. Ырыа тойук аргыстаах Ньукулааба көтүттэ, хайаларын ута дьаарбаҥҥа, хайаларын ута Тараҕанаҕа, хайаларын ута Эһэлээххэ туттуу-хаптыы быһаарыйа ким урут тахсара, бастакы уруок бүтүүтэ, бастакы сырыыларын тахсаллар, кыратык чэй иһээт кыырайдылар иккистээн, кыбыы толороттоох аһаабата сүөһү диэн айдаан олох иһиллибэт, сырдык ыраас суобаскыт, көлө килбик майгыгыт, олорон ааспыт олоххут үтүө холобур буолуохтун. Махтал эһиэхэ, ходуһа учууталлара, махтал эһиэхэ, үлэһит убайдарга. Хомус дорҕооно кутуллар өбүгэ үйэтин уҥуордаан, мин салгын куппун ыраах илдьэр кылыһахтаах кыталык ырыата, эйээрэр хомус тыллара эһиэкэйдээн ыллыыра, эймэнитэр сүрэҕи эрчимирдэр санааны. Этигэн хомус тыаһыгар иһиллэргэ дылы өбүгэм кыланыыта, кыыс тохтор тойуга. Иһиллэр хомус тыаһыгар күөрэгэй дьүрүлүүрэ, кэҕэ этэр саҥата, сылгы тамайар сиэлэрэ. Дьикти алыптаах дорҕоон кутулунна дууһабар, айар кут абылаҥа сиэтэн илтэ музабар. Үндүкүнэдэрбин эргиттии, музыка угуйар долгунун. Үрдүгэр уйдара биигэнэн, эйигин үҥкүүгэ эргиттиин. Эн сылаас илиигин тутаммын, билигин даҕаны уостубат. Кэм кэлдии күүһүгэр бэриммэт, эн истиҥ тапталгын билэбин. Арай бу курдук өйдүүбүт, ытыспар ытыскын ылбыппын. Умнубат эбиппин букатын, килбиттик мичийэ көрбүппүн. Эн сылаас илигин тутаммын, билигин даҕаны уостубат. Кэм кэлди күүгэр бэриммэт, эн истиҥ тапталгын билэбин. Тарбахтан тарбахха бэриллэр, сүрэхпитиитэ тиипитэ. Дьылҕабыт толугун уурбута, көстүгэ ситимэриллэр. Эн сылаас илигин тутаммын, илигин даҕаны уостубат. Кэм кэлди күүгэр бэриммэт, эн истиҥ тапталгын билэбин. Тастарбыт көрсүһэн астылар, эһэлэҕэлэбит күндүгүн. Эн миэхэ күндүттэн күндүгүн, киһини туспар ырыгар. Эн сылаас илигин тутаммын, илигин даҕаны уостубат. Кэм кэлди күүгэр бэриммэт, эн истиҥ тапталгын билэбин. Мин бүгүн эдэрбин эргиттим, музыка угуйар долгунун. Үрдүгэр уйдара биигэнэ, эйигин үҥкүүгэ эргиттим. Мин бүгүн эдэрбин эргиттим. Егор Кулаковскай төрөөбүт төрүт Төхтүрүм, үрдүк мэҥэ халлааннаах, күөрэйэр тахсар күннээх, дьикти кэрэ дылбаахылаах, суллар кумах мырааннаах. Бу мин дойдум, мин сирим, төрөөбүт төрүт Төхтүрүм. Күөрэгэй ыллыыр кырдаллаах, кэҕэ этэр ойуурдардаах, хатыҥнардаах чараҥнаах, сүүрүгүрэ суола үрэхтээх, Бу мин дойду, мин сирим, төрөөбүт төрүт Төхтүрүм. Уһун үйэҕэ устубут Өлүөнэлиир өрүстээх, сылын аайы оттонор үүнүүлэрдээх алаастаах. Бу мин дойду, мин сирим, төрөөбүт төрүт Төхтүрүм. Көтөр-сүүрэр, төрүүр-үөскүүр, халыҥ хара тыалардаах, сүөһү сылгы төлөһүйэр, киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах. Бу мин дойду, мин сирим, төрөөбүт төрүт Төхтүрүм. Оҕолорбор Оҕом дьиэтигэр олорон билсистим кэргэннии сыһыаны, ис дууһам долгуйбут үөрүүтүн харыстаан аргыыйдык сипсийэ этэбин бу дьоллоох түгэни. Дьиэ иһигэр үөрүү-көтүү, кийиитим барахсан бу үөрбүт күлүүтэ, саҥаран чаҕаарар дьиэ кэргэн ийэтэ, өрүүтүн бу маннык дьоллоохтук олорун олоххут тухары. Оҕолор үөрэллэр, күлсэллэр, барыта аһаҕас, эрэнсии, баар манна өйдөһүү, өйөһүү, үйэлээх истиҥ таптал бэлиэтэ. Харыстаан дуу оҕолоор, ханна да бу үтүө сыһыаны өрүүтүн. Иһирэх сыһыантан, истиҥ иэйииттэн иитиллэр ээ үйэлээх дьиҥ таптал. Оччоҕо улахан тапталгыт уостубат сулуһа угуйуо, кэнчээри ыччаккыт өйдөөннөр дьол-соргу аргыстаах олоҕу олоруо турдаҕа чыычаахтаар. Лия Санникова хоһоонугар дьол дьолбутун ыыппакка куустуһар. Thank you. Thank you. Саҥа кинигэ туттум мин, сэрии кэмин оҕолоро диэн, кырааскатын сыта дыргыйар, сылаас салгын илгийэр. Сэрэнэн астым чараас илииһи, арыйан көрдүм хаартыскалары, кыайан ыһыктыбатым илиибин, симэн ылбатым харахтарбын. Манна бааллар эбит ахтыыллар, сэрии сылларын ыар олоҕо, оонньооботох оҕо саастара, кыһалҕалаах кэмнэрэ, ийэм, эдьиийдэрим, аймахтарым миэхэ биллэрбэтэх олохторо, оҕолорун харыстаан кэпсээбэтэх түгэннэрэ. Уончалаах эрэ барахсаттар хараҥаны сырдыы холбообуттар, кыайыы туһугар тыылга улахан дьонно үлэлээбиттэр. Ол аас туор олохтон үксүлэрэ кылгас дьылҕаламмыттар, биһиги тэҥҥэ олорорбутугар олохторун толугурбуттар. Ыйыппатах эбиппин чымпыктаан, олорботохпун атах тэпсэн, кэлэ-бара түбүгүрэн, кэмигэр суол туорбатахпын. Үгүс эдэркээн ыччаттар Баатараттан Өргөннөөхтөн кыайыыны уһансыбыттар, үйэлэргэ умнуллубаттар. Хаалыахтара дьон сүрэҕэр сөҕүрүйбэт махталлара, тахсыахтара өссө да үтүөкэннээх ыччаттар. Кыайбыттар, өлбөттөр Николай Тихонов Үчүгэй да этэ саҥа олох, үөрүү-көтүү, ырыа-тойук, өрө күүрүү үлэ үөһүгэр ыра санаа олугун уурар. Эмискэтин эппитэ, адьырҕа кыыл уоран түспүтэ, хараҥа былыт сабардыы, өлүү, сүтүү, хоргуйан быстарыы. Ийэ дойду көмүскэлигэр, барыта фронт туһугар туруммута дьон аймах кырыктаах өстөөҕү өһөрө. Ийэ сир киэниэнигэр, чугуйар сир суох кэннигэр, хас ийэ сүрэҕэ кыламмытай, хас ийэ хараҕа ууламмытай. Бассабыык тимир кэккэтигэр саха ньургуннара турбуттара, сомоҕо күүһү түмүнэн өстөөҕү төттөрү үтэйэн. Кыайыыны аҕалбыт буойуттар. Үйэлээх ааттара тураллар куорат болуоссат киинигэр памятник гранит таастарыгар. Бар дьон кутун долгутар, ол ааспыт ынырык сыллар эйэлээх олох күөнүгэр хаһан да эргийбэтиннэр. Михаил Санников Уол сарсын Сахам мааны сылгылара Дьөһөгөйбүт оҕолоро Сахам мааны сылгылара Айылҕа кытаанах кыһынын уһун уутуттан уйгуурдаллар, тоҥон турар сыһыыларга дьыл ситимин туттараллар. Һыт! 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 Ханнык саха санаата дьулууранан туолбат буолуой, маннык хоһуун үлэттэн. Ханнык саха сүрэҕэр эрчим кэлэн кииримий, маннык күүстээх тэтимтэн. Тулуурдаахтар, дьулуурдаахтар сахам мааны сылгылара, тохсунньу тостор дьыбардарын халыҥ хаарга тобукталаллар. Ахсынньы аар тымныыларын антах аанньан саҕыраталлар. Күүстээх сана кынаттара, сахам мааны сылгылара эмиэ сайыны эргиттилэр, самаан салгыны күөгэттилэр. Алаас чараҥ уһугунна, айгыр силик анньылынна. Дойдум сыспай сиэллэхтэрэ, сахам мааны сылгылара мустан үөрдэһэн сырыстылар, өбүгэ хааммын дьэ хамсаттылар. Удьуор омук мин кылыыбын туйах тыаһа таарыйдылар, сахам мааны сылгылара. Көрсөбүн күһүҥҥү сарыалы, көмүс күн утаҕын кууһаммын, ып-ыраас сибиэһэй салгыны ыймахтыы тыынабын астынан, талбаара таалабын сырдыктан, сэбирдэх үҥкүүлүүр тыаһыттан, истэбин сөрүүн тыал сиккиэрин, сөҕөбүн көмүс дуй кэрэтин, хаһыҥтан саһарбыт хатыҥы бэйэбэр дьүөрэлии көрөбүн, баттахпар уллубат кырыаны Тэҥниибин сонньуйа курустук, дьыл кэмэ түргэнин сөҕөбүн, хардыытын эбэр дуу дьиктитик, эргиллэн көрдүүбүн ааспыты, күрэммит күннэрбин сайыһа, саҥа күн саҕахха түһүүтэ, чуумпуруо мин хаампыт чараҥым, алааһым чуҥкуйа иһийиэ, нуһараҥ киэһэҕэ бигэниэ Сэргэ, дьоҥҥун өтөххүн ааттатан соҕотох эн туран хаалбыккын, сыл-хонук аастаҕын аайытын санатар, кэпсиир курдуккун, өбүгэн алааһын кэриэстээн иһийэн чуҥкуйан турдаҕын, күөстүү оргуйбут кэмнэри ырааттар даҕаны сайыһа, тулаҕар көппүт оҕолорун ыраата баран ахталларын сүрэхтээх кэриэтэ билинэн ийэлии суохтаан күүттэҕин. Ытык аартыккын манаан, алааһыҥ саҕатын иһиллээн, аарыма сэргэ барахсан одуулуу кэтэһэн турдаҕын. Надежда Петрова Хаар Сыламнаан ааһаары көтүтэн кэлэҕин, Сырдыгы бэлэхтээн үөрдэҕин өрүүтүн Эргийэ үҥкүүлээн чэпчэки тыыҥҥынан Сылаастык бүрүйэн кууһаҕын миигин эн Халлааны одуулаан эйигин батыһа Оҕолуу мичээрдээн көрөбүн сайыһа Хаар намчы хаар эн олус кэрэҕин Хаар намыын хаар эн олус күндүгүн Тихонова Анисия Николаевна сахалыы саҥалаах буоламмын, сахалыы саҥалаах буоламмын, истэбин киэн тутта куруутун, төрөөбүт тылларын илгэтин умнубат үтүөкээн дьоннору, сайдыаҕа төрүт тыл биһигэ, көтүөҕэ куйаарга дуорайа, саҥабыт иһиллиэ өрүүтүн, күөрэгэй ырыатын саната. Сүрэхпэр иҥмитэ күүстээхтик, тапталлаах мин тылым суһума, сүөгэй үүт быйаҥнаах бэйэтэ, төрүт тылым кэрэтэ сүмэтэ. Сахалыы тылбынан киэн тутта, Сайаҕас да тыллаах дэтээри, саҥарыам куруутун мичийэ, сандаархай сырдыгы угуйа. Кэрэ сайын кэлитэ, кэҕэмэтэн чоргуйута, күнүм күөрэйитэ, күөрэгэйим ыллыйта, талыы-талба дойду сирэ, Төхтүр бүгүн ыһыаҕыһар, Токур көлүм кытылыгар Тоҕуруйар дьон аймах, Тойон сэргэ тула туран Түлгэҕэ мусталлар. Талыы-талыба дойду сирэ Төхтүр бүгүн ыһыар. Кырасыһабай кыргыттар Кымыс кутан көрсөллөр, Куус быһыы олоттор Күрэхтэһэн эрэллэр. Талыы-талба дойду сирэ Төхтүр